Алнашысь киужъя мастерскойын уж пӧзе. Та арня куспын уно скамьяос лэсьтоно. Празднике 1000-лэсь трос куноос вуыны кулэ. 20 ар кук уже использовать карим ни. 20 кук? Ну, трос материал кошке, конечно, со быдӟа шулдыръяськон, элькун шулдыръяськонлы чебер, умой возьматэм потэ быдэс элькунлы. Умой праздник мед ортчоз шуыса. Одӥгез дась ужъёс пӧлысь луэ ӵапак та пулэсь лэсьтэм выж. Гербер праздникын та выж вылтӥ ортчозы 1000-лэсь трос вуэм куноос. Ӵапак со ик огазеялоз Алнаш ёросэз но вуэм куноосты. Татын ӵушкон луоз, гозыен кыскыса, усе, вот, отчы вань. Нош таиз питранъёс, со Гербер праздникез усьтонын кутӥськоз. Усточиос ӵушконъёс бордын но ужало. Кибашлы нылкышно соос вылэ яркыт суредъёс пукто. Нош таиз батыр, Гербер праздниклэн валтӥсь пусэз. Со юнме быръемын ӧвӧл. Угось вашкала мадёсъя Алнаш батыр алангасаръёсын ожмаськиз, музъемез утиз. Солы сӥзьыса ик ёрослы ним но понӥзы. Та батыръёсты куноослы кузьмалозы. Ваньмыз та пулэсь лэсьтэмын, мар борды собере дӥсяно, собере уже басмалэсь лэсьтӥське мукет детальёсыз, дӥськут детальёсыз но, ымнырзэ мукет кибашлымы лэсьтэ, дӥськутсэ одӥгез вуре, в общем, конвейер шуыны луоз. Герберын ужалозы пӧртэм азбаръёс. Котькудӥз лыктэм мурт быгатоз ассэ эскерыны кужымзэ, визьзэ, быгатонлыксэ. Кузьымъёс но туэ аспӧртэмесь. Улэп кузьымъёс луозы, со ик ыж, кин ке но кроликъёс луозы, ведь малпаськом, чорыг отын, мар ке но атасъёс, может, курегъёс. Кӧня ке арзэ Герберез Лудорвайын ортчытэм бере, куно пумитан йылол выльысь берытскиз ёросъёсы. Алнашъёс шумпото, соос бордысен кутскизы, соослы, визьбере, сётэм нырысетӥез луонлык Гербере вань калыкез ӧтьыны, куноятыны, паймытыны. Нош вуоноез бусы ужъёслэн йылпумъяськемезлы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Яр ёросын. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.